Mister Pauning Panmei tuang partner, Mister Gaizingam Rongmei, nang bam bammei thei, guanglouna pu o, na tuang partner khwanna bam e. Ni tuang mei lapmei tuang event khou kazauhlou nimei, Mister Gaizingam Rongmei, nang lun how mana bam e. Okay, samdana bam the, pat puni the. Mei lap, mei lap mei, making of new fire. The procession goes on the boys' dormitory, where the new fire is produced by the wood and bamboo friction, and the fire will be distributed to every household, or several team of youth visit the individual families to produce a new fire. Every family will perform Nap Khou Mei ceremony, worship to God for plentiful harvest, as a thanksgiving for the good harvest and prayer for good agricultural production in the coming year. The evening will be spent in merrymaking, drinking, and eating and singing in the dormitories. Tau kasiam punimei mei hei, lamp khou, candle khou tichuanglouna, aniu tuang program kahaw rapmei khou ruina, tau ruina tichuanglouna bam puni. Kumna program luai dammei ganv khou, aniu tuang program convener khatni secretary kanei ruina mei hei submit lou dat puni e. Kumna mei hei pat punimei khang ta meic guayna machutna khwanna bam khou. Lap rana bam the, kakhou how khou he tw the, aniu guay tuang baan hei daplouna encourage na dap kahowlou khou, tau tu kakhou pan mak kum di he. The Rongmei people, in particular, incorporate fire making into the traditional dances and ceremonies as a way to honor their heritage, express community identity, and celebrate important life events. These rituals often emphasize the connection between the community, nature, and their ancestors. Kumna samdana bam khang tithaylou ni e, Rongmei Women Cultural Dance Troupe Delhi NCR, nangniw tuang cultural dance khang tei samdana bam pu. Aniu mi tang Rongmei anthem swan puni, anthem ta suailou rap kele. nangniw dance troupe khang tei kaganv tiilou puni the. Kummei zaeng khou ruina kaganv hei sinsw chuyna sinswlou khang chamdana bammei tithaylou tuang the. Thank you the. Mei alap ma bammei nai hei, alap ranv hakna, karam ma bammei ta how lana, mei sini guang ang khou lou nimei lungning nai e. Mpeyna alap suina alap ma bam e. Alap pat pi tuang mei tei, aniu mei guayna khang share swlou puni ta machut nang khwanna bam bam e. Nzaeng a alap do, sw suina sw kai o. Lwmlou o, lwmlou o, lwmsilou ria. Asan mak khou mei pat puni. Meic guayna mei machutna bam khou, asan mak khou kakhou how puni the zauclou tho. Ranv hakna lap bam the. Neih ni tan ning e, direct neih ni phian kei dine. Meic guayna mei machutna khwanna bam khou, kumna sei tuang program khou katinna neih tanmei bam nuh the, tiki meic guayna ruina ning kadallouna guang dungc chuyna dungcloumei khang tini thuanc ku kaluai dammei tuang the. Mei hei pat the, meic guayna mei baanv kaina daplou tho. Mi tuang mei hei candle khou transfer swlouna mi tuang lamp hei aniu tuang program Rongmei mung hei luai mak san tidanna bam puni. Kumna program hei luai dat the twmei ganv khou submit na bam puni. Tau tu mei hei suangna bam the. Na mi tuang lamp hei aniu tuang program convener le secretary ruina laalouna program luai mak san ti suanglou bam puni the. Meic guayna mei ban daina daplou da kho, Mister Pouningpanmei and Mister Gazingam Rongmei khang, mei lap sina lou poumei khang ta. Thuanc ku the, mei lap suina laploumei nai. Kumna atau hei, aniu Rongmei tuang anthem tei meic guayna chakhwang swmei swna dingthauna swan chamlou puni. Kumna Rongmei tuang anthem tei meic guayna dingthauna swan chamlou khang zaenghuay pi tuang the. Kumna music tei mpat palou khang zaenghuay e. Display sw puni, meic guayna dingthauna swan. Meina kabam kabam khou dungc kailou dat kho, thuanc ku the. Kumna atau hei aniu khang riuloumei latsa welcome speech Pou Levi Thaymei, Chairman, Rongmei Phuam Delhi, khatni mi tuang kamung tuang program convener kamei ruina kaganv tei laloumei sw padiu o. Gaymei tingsung. Asei thu zauc than kariumei tingmik puizang ruina reymei khou, India tuang capital city Delhi kaidai khou reymei swna guna pangu takmei Freshers Meet le Cultural Day 2024 khou guangloumei kamung ti hei tithuilou bammei Rongmei nac nunc guayna ta ai Rongmei Phuam Delhi khatni Rongmei Chamna Phuam Delhi zat khou rui neihlamei salam tina thuanc riu e. Kaneimei khou ai rui chakhwang swmei ganvsw gandai, apou apei, dinhpou dinhpey, anei nunc akaina, chana rukrian, tuna ganv khatni ai rui zinmei alau guay ta thuanc riu e. Kathumhmei khou chakhwang swmei resource person swna Oja Ruikhwan Panmei, exhortation tiiloumei Oja D Thangwangthui, guest artist Langunthai Daihmei, Rongmei local artist nunc, Rongmei Women Cultural Dance Troupe, Rongmei Cultural Show swlou nimei team, folk song swlou nimei, mei laplou kanmei, main body show, panel of judge khatni zianmei audience guay ta thuanc riu e. Asei tuang heikumhmei kariuna ngai bammei hei aniu khat khat ta thayna khang katiu kari, nkha kari khatni khat khat khou rui gaymei chapriak, gaymei kheiriak cham khang e. Khatni aniu Rongmei zat hei akumna lungc guang cho, khatnamei Rongmei kachap kariak tabui nai cho, twmei kathayna kasiam thau khou, khatni Rongmei nac nunc tuang kariang titip hen khou, nangniw tuang taanv duty khatni zaeng thak nimei ganv rey patna, heipui tuang program ta zianna machunna guanglouna kazauh kazauna tithuilou bammei khang ta alung sing khou rui neihlamei ndauh e. Meic guayna kakhat ta katiu thau karina, nkha kari, zian kari khatni thuanc karina neihlana nai cham khou. Freshers Meet khatni Cultural Day 2024 hei guang nimei kaganv kathuih khou ningtow dana neihlamei, zauckawmei, swan phangmei khatni dugaymei program sw diu o. Rongmei ringcsuang diu, ringsaeng diu. Ringni ringcsuang bam kandiu, ringni ringsaeng bam kandiu. I, on behalf of Rongmei Council Delhi, Rongmei Student Delhi, welcome to our fifth Rongmei Freshers Meet cum Cultural Day 2024. Distinguished guests from staff and officer of Spooner, Special Police Unit of Northeast Region, honorable leaders from Zeliangrong Welfare Association, Zeliangrong Student Unions, officials of various civil social organization, entrepreneur, friends, invitees, and well-wishers. Your physical presence to witness this celebration today on this venue make us honor and means lots to our community, Rongmei, one of the 33 recognized community of Manipur, Northeast state of India. Your cooperation's ever ready moral support, encouragement, and assistance in the day life, in our everyday life in capital city Delhi, have been a source of hope, strength for all the Rongmei people living, staying in this city. We all hope that this bonding will continue and perennial. Request for your keen observations and welcome your feedback for improvement on each and every item, the program. Our people have given their best skill, effort, energy, burning midnight oils to present before you here. Long live Rongmei. Thuanc ku the. Thuanc ku the, aniu tuang program convener kamei na riuloumei tuang lat sa tei, meic guayna khang sa suina salou kan the. Kumna tau mathangc khou hei, Rongmei Cultural Dance, Rongmei Women Cultural Dance Troupe, Delhi NCR kaniw khang tei kaganv zilou the. How ai dai. Thuanc ku the, Rongmei Women Cultural Dance Troupe, Delhi NCR. Tau alam, alou kamei tuang lam tei, nruina, nduang ruina tuang alam the. Mpeyna how ai kanmei lam, kaniw ruina lamloumei khang ta thuanc ku the. Kumna kaniw hei, mi tuang Rongmei Freshers Meet dai puni the twlou rap khou. Practice sw rey liangmei rap mak ge thei, chamdan how rey liangmei mi nunc guay tuang troupe the. Kumna kaniw tuang effort kaniw ruina practice swloumei ta kathai how pat the. Lu swan bammei guay ni nungai e, mood mpeyna naina kumna kanga krik rui ma lu swan bam ding e. Mpeyna thasuina swloumei ka thuanc ku the. Meic guayna ban taina dap lang guanlou da khou, Rongmei Women Cultural Dance Troupe. Information khat tithaylou ni e twmei thu, cham gaymei sa ra khou. Asei hei, Rongmei Best Rongmei Traditional Attire, Male and Female Award nai e. Mi hei meic baihmei kha rap khe, audience guayna khang the. Nangniw ruina gate lung khou tagut rap tu khou tara volunteers guay nangniw tuang puan piu zauc bam tuang the. Ram ki thu panel of judges nai e, niw introduce lou puni. Kaniw guay ruina nangniw tuang attire, nangniw tuang puan piu ta, on the basis of your physical attire appearance, we're gonna judge. Kumna hei ta award tii pat puni, aniu kiu, mi tuang first session tuang last second item khou nai the. Alau tuang category khou, twna khat, nganv khat, kapana award tii puni. Kumna adult tuang category, ganvthau tuang category khou ni, nganv khat, twna khat khang, mi tuang award hei tii pat puni. Kumna, thowkumhmei puan pi chui guang guay thu machun gayna bam tho, la ni la bam nuh the. Anei kan thu hope mak khe, anei thu out of the competition. Gay the, mathangc ta kei da ra khou, mathangc khou hei, Rongmei Freshers Introduction hei naina bam the. Kumna tithaylou ni e, freshers guaynamei tei, nangniw ruina, ai freshers the twmei guay sticker naplou kanmei guay ta rap ge thei, entry sw khou swguang muhloumei ni nai bam nuh e, guang nianmei ni nai bam nuh e. Ai freshers the twmei guay tei nzianlouna tau thu stage khou padinglou pu tho. I request all the freshers to kindly come to the center stage as we are going to have Rongmei Freshers Introduction. Kumna mi tuang Mister and Miss Fresher tuang mung khou hei panel of judges salou nimei guay zanc palou ni e. Reyliangmei khou nai bam the Lu Peichun Gangmei, former president of RCPD. Kaneimei khou Pou Lucas L Kamsuan, Joint Secretary, Department of Public Enterprises, Government of India. Kathumhmei khou Pou Doctor Janailung Francis Kamei, Assistant Professor, Satyavati College, Delhi University. Kumna khamhmei khou Lu Singsing Panmei, founder, Sings the Nails and Lashes Studio. Kaniw ganv padeih ruina panel of judges salou puni the. Freshers guay tei nzianlouna stage khou line khat khou dinglou pu tho. Kumna nangniw rui introduce sw mak khou. Samei maknaimei zaeng khou program khou thu Lu Dizeliu Gangmei ta panel of judges khou kazauhlou tuang the tiki kamei hei kaikhunc khou sa makmei tuang naimei zaeng khou ruina Lu Peichun Gangmei ta haplou da tuang the, kumna program khou slight arrangement, adjustment swlou da tuang the. Okay, kalam khat salou da nimei ruina, freshers hei, aniu freshers ta alauna ta kakhat ne, ramh e chabuan na ta kakhat ne, meicpui ni bam nuh e, meicpu ni bam nuh e, ganvthau ni bam nuh e. Nang sei kum ruina Delhi khou rey liangmei, ramh e thei, kun November, December kha gutmei kummei Freshers Day twmei guay tei nangniw stage khou padinglou nuh e introduction ta. The freshers ding a bam gaymei nunc kaguayna khou tithaylou ni e. Panel of judges pang ruina nangniw ti hei zauc kahou puni the. Kumna nangniw zanc, nangniw tuang kailuang khatni mi tuang Delhi khou gutna bammei tuang purpose tei salou pwkhang zaenghuay e. Kumna nangniw tuang serial number tei nzianlouna amu makna salou khang zaenghuay pi tuang e. Serial number, name, village, purpose of coming to Delhi. Serial number 48 khou rui kahowlou pu tho. Kumna liang, liang, liang. Takaina kumna introduction e laalou pu tho. Mai tini mazai khou lou ma. Video nam na how si tina ta. Ata da. San kai. San kai. Kazai bung tara bang tara. Mi ai khou lou tina mai ta. Sai tho. Sai khan khou lou bam te. Volunteer na bam na tuang ni si. Gate na bam na. Nai tau ta na si. Check, check. Testing. Check, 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 check. Louder. Check, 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 check. Check, check, check. Check, check. Azanc ruina Gaypulung Kamei kau e. Kumna ai Sibilong Zion Baptist Church sw ruina he. Kumna ai Delhi khou bam bammei school ta gayna bam bam tuang the. Thank you. Tat hanlou da puri ho, nang dingmei bam khou tei kum guang dinglou da pu, nangniw khang introduction luai e, tu ta gifts ni tiilou zat puni the. Mathangc guanglou da pu tho. Serial number tei ni muh rou reu sialouna. Guayna mei ta, gaymei ta, Liangmei khou nunc ta damcloumei kaipouc ta daina thungc ku e, kumna tuang serial number hei 38 peyna nai lai, hei tuang serial number phangmei hei. Messi ruina PSG khou gulam khou katuang jersey number tei ai purple khou peyna nai lai. Kumna azanc ruina Gayngamei Thaymei kau e, ai hei Bishnupur daeng thumei e, Bishnupur thuna mei tiki thu, Bishnupur daeng thumei. District ruina Kangpokpi Ching e, kumna ai graduation hei Imphal College, Manipur University bang tei luai rou e, kumna atuang graduation hei makai ram suang peyna phang kungna phang e, samei tu district kathumh lana ai kum up down tapat ta gut sw dan ruina. Samei tu ai hei Kangpokpi khou bam e, kumna anung ai ruina patumei ruina Bishnupur Bazar khou. Kumna ai ruina college kumei ruina kaidai tu ku dat twna. Kumna atuang graduation hei peyna kung e, kumna English na khou sa tu top twmei khou the. Ruangna khou sa tu top tuang. Kumna taw ai Delhi khou gut bammei hei, kairuang tuang lui du puna sw nimei zaeng ruina. Kumna kapaeng ta lana, makai ram tuang huaymei tei ni zauc ni, gang sw bi zaeng ruina. Kumna experience of life khang ai Delhi khou bam twmei peyna thungc ku the. Nilamei Tingsung, azanc rui Sangam Phanang Kamei kau e. Kumna atuang serial number hei 28 e. Kumna ai Delhi, July khou rui Delhi khou guang tuang e. Kumna Delhi khou guangmei kaba thu, kumna taanv taanv khang twna guang tuang e. Kumna taw taw hei ai BPO tuang company, data center national khou taanv nuh e. Kumna Ai hei Manipur, Tamenglong District, Aphalong Village khou rui e. Kumna, Rongmei Phuam Delhi ta thuanc ku e, kumna Fresher Day, kumna, tuang mung gayna tiiloumei di hei thuanc ku e, kumna, mathang khou ni hei sung gayna ni pop san guang ni thuanc ku the. Neihlamei tingchun, azanc rui Pulungdai Kamei kaw e. Kumna atuang serial number rui 19 e. Kumna ai, Delhi khou Manav Bharti International School khou 11 cham kai e. Kumna, kuan dat kan. As mai te, mai chuloumei nai tuang ni. Azanc rui Kithalungti Panmei, ai Panrung Nam, Tamenglong District khou rui e. Ai Delhi khou guangmei hei taw taw, GTB Nagar khou, KD campus khou coaching lana bam tuang e, thuanc ku the. Atuang serial number na 3. Chakhwang swmei judge, khatni kan sw thau, khatni group rian guay ta gaymei kalan twna thuanc riu e. Azanc ruina Lungguangpou Kamei kaw e. Atuang serial number rui 5 e. Ai Phungrilong khou lungc bam tuang e, kadai swna actual thu Namkauloumei Keikau Sangling Thai e. Ai purpose dun kamak hei, computer coaching la khang khatni explore kumna kamak tuang e. Thank you so much. Hello. Mobile ta kanei kalan. Azanc ruina Disinthui Pamei kaw e. Ai serial number 4 e. Ai, Tamenglong ruina dai thau tuang e. Ram swna thu Namkauloumei Keikau. Kumna ai taw hei Delhi khou ni, SSC exam tuang, SSC exam khang prepare khang gu tuang e. Thuanc ku the. Mobile na kanei kani chu khou. Mobile ta gaymei kalan. Azanc ruina Guanmeidun kaw e, tiki ansei ruina Houkameidun ni kaw e. Kumna tuang serial number na 1 e, ai Khungsang rui the, 12 Maram khou luai lana taw hei Delhi khou SSC tuang coaching la bam e. Kuan kiu college ta kai ta ni kakhat bam e. Thuanc ku the mobile ta. Reyliangmei khou, Ipou Ravguangc ta dan thuanc ku e, kaneimei khou, guangna bam gaymei khatni atuang judges guay ta thuanc riumei tuang the. Kumna azanc ruina Gapiumei Kamei, atuang serial number ruina 12, ai hei Lubangluang, Khoupum, Noney District rui gaumei e. Kumna ai khou tun gunmei hei Latrik cham khang gu tuang the, atuang grade ruina 11, atuang stream ruina Humanities, Saint Anthony khou cham bam the, guang ta thuanc ku the. Guang ta gaymei tingchung. Azanc ruina, Chunchon Gangmei kaw e, ai Singngai Namdai ruina gang tuang e, ataw taw ai Delhi khou gumei, gut bammei ba thu, ai coaching la khang gut bam tuang e, taw taw ai coaching ti la kai tuang e, atuang future khou ai, army officer khat sw ni twna gut bam tuang e, gut the. Zaenghuaylou ni e, mei tang khou guang namei na lat salou o, kumna serial number tei ni muhlou re. Thank you, thank you. Gaymei ta gaymei kalan. A very good afternoon to you all. First of all, I would like to thank God for granting us with good health and good weather. Secondly, I would like to thank our Rongmei committee leaders for giving us this opportunity and making this event successful. Also, I would like to thank all the donors for your love and contribution. Azanc ruina Ringamlung Kamei kaw e, ai Tarungmei the, Thangmeibanmei. Kumna ai khou bam kaimei na SSC coaching la kai bam the, GTP khou, Vijaynagar. Kumna, I hope we'll continue to help each other as we are doing until now. Thank you. Azam serial number na 45. Thank you. gaymei ta gaymei kalan. Atuang serial number na 6 e, kumna azanc ruina Kingliangmei Guanmei tu e. Kumna ai Toubam Kailuang khou rui guang tuang e, ai Delhi khou gunmei atuang graduation khang ni gu re kumna ai SSC exam ni tha nina ni gu e, guay ni kalum tow lou kumna thang ka the. Hello, meic guayna ta, aza tu rui salam ti e. Azanc ruina Chunzai Ngam Malingmei. Kumna atuang purpose coming to Delhi ruina, ai tau ruina, tau hei health industry khou tau tau swna taanv taanc bam e. Kumna atuang serial number ruina 18. Kaluai, kaluai dana salam na the. English samai the. Kaluai, kaluai dana gayliangmei tingchunmei guay na ta. Aniu cultural zang dress tau kumna dingna zauc gay ta tu. Rengdai sia kum kham zam se hawai re, kaluai khou sa ta. Airport guang gaymei tiiloumei, tingmei gaymei tiiloumei ta tai, tuang. Kamei tuang na, Redemption, kazanc na, Redemption Rongmei, Rudai. House number 11 de. House number 11 de. Kumna, ai lou gut bam hei, studies khang the. Like today, fresher meet cum cultural, okay, khang ai ni. Hou gut bam hei, studies cum the. Studies cum. Job seeker ni. Job seeker ni. Class gu dat ni, kam gu dat ni. Tabui cho tu, why material? Why material sang la sina. No, ni guay mei. Kasu mei. Ramei timik sw khou. Suaihiam rui padik mi tuang timik sw khou. Lu khou sa ta. Tingriu kum suaihiam, lu kei khou sa ta. Sai timik khou. Tingriumei zam plus ganv kaimei kumna suaihiam kei khou mei kum. Number 26. Guan ta gaymei ta kalan. Zanc ruina Palan Khwan Guanmei ka e. Tuang serial number 37. Ai Dugailong, Tamenglong khou guangmei e. Kumna tuang purpose na for further studies. Thank you. Azanc rui Kumthauwang kau e, ai na ngen rui gu tuang e, na this year graduate swna, Delhi khou bam ba tu, ai ni job khou kana guang tuang e kummei tu, job mei task kali rui thanna, taanv taanc e tau. Atuang serial number tu 40, kum bo de. Good afternoon, everyone gathered here. Myself, Thailin Lukamei. I'm from Awangkhul, Lungchung 1. I came here to experience and to explore my knowledge. And my serial number is 13. Thank you. Guayna ta gaymei tingzin, azanc ruina Gaynimliu Guanmei kau e, ai Lungchung hei bammei the. Kumna tau ai Delhi khou gu bamna taanv taanv khang gang tuang e, tiki tau tau swna tu ai taanv thau makna bam tuang di e. Kumna guayna bam tuang the. Hi, good afternoon, everyone. Azanc ruina Sweetie kau e, atuang serial number na 41. Loktak project rui gang tuang e, tang ke ai tau, Delhi University khou LLB pursue sw tuang e. Azanc ruina Ringnamliu Thaymei, ai Kapummei e, Kapum Bangloumei e. Delhi khou na February khou gu e, ai tau, tau tau swna taanv, BPO na taanv, Kaluai tana tithaylou ni e, mei tang guangna mei na lat salouna pu o. Thank you the. Guayna ta gaymei kalan, azanc ruina Lulu Kamei, atuang serial number ruina 29. Ai Khapung Kadinzeng khou rui e, ai Delhi gutmei ruina experience nang gu bam tuang e, thank you the. Azanc ruina Gay Kasuatliu Kamei. Ai ruina Tamenglong District bam gay ching. Kumna ai Delhi gumei na experience na ai ni gu ting. Azanc ruina Gingthatliu Kangmei kau e, kumna ai Singpeng Village khou e. Ai tei Delhi gumna tu further studies ta kai khang kumna tei ai Hyatt Place khou F&B course ta, F&B service ta tu bam the. Serial number 8. Atuang serial number ruina 15, azanc rui Meikimliu Ngulapmei. Ai Panruang khou rui hei kumna ai khou gutmei hei coaching la khang gut tuang na thangc ku hei. Azanc ruina Dinzilapou Gonmei, ai aram Sangrung khou rui gangmei the. Serial number ruina 2, ai khou kabam bammei hei handloom and handicraft khou taw taw training ta kai tuang e. Thangc ku the mei guayna ta. Azanc ruina Kaningdai Kamei sa the. Ai ni Sangrung kamei the. Kumna ai Delhi khou gut bammei kaba tu ai ni Mukherjee Nagar khou, KD campus khou SCC tha khang twna bam e. Atuang serial number ruina 27, suina chanei. Azanc rui Guanggaymei Ruangmei na kau e. Ai rui Charui Tupu Part 2 mei the, Noney District. Heikumna ai graduation khatni master hei MU khou, Manipur khou luaina guang tuang the, mathematics khou. Heikumna BA ni takailou dat na gut tuang the, oja sw ni the twna sw tuang the, kum e tiki kadaw kadat nina sa na ai khou hei coaching la dat ni he na guna atau hei Vajiram le Ravi khou coaching lana bam e. Meic gay nimei ta gaymei tingmik sw tho na kumna salou. Azanc ruina Kazailu Malingmei kau e, atuang serial number rui 23, ai Mungti Namdai, Noney District rui e. Ai Delhi gutmei ha, atuang college khang na du gut tuang e, tiki ai ni Imphal kan ireng pat ruina college BA tat kei sw the, hei kun gut dat mei ganv rui ke. Khra khra ta ngamna ai ataw taw swna ram khat si tang ke, college kan khra ke ta ngam the na, next year kahow tu khang khang tuang e, thangc ku the. Thangc ku the, freshers nunc kaguay ruina introduction tei swsuina swlou kan the. Kaniw hei mpeyna Delhi khou gut lana aniu Ruangmei zat khang zaukiaumei phungc guang nimei nunc the, aniu khou ntau pading a bam ngaimei nunc kaguay hei coaching louna bammei azuh naina bam e, taanv phuna bammei naina bam e, nangniw mei guayna ruina ning a bammei kaguay tei guang tangmei sw kandi ho twmei tei aniu paek khang rui ni wish nangniw khang tiilou dam tuang the. We wish you the best in your future endeavours. Kumna tau hei volunteers tw ruina kaniw khang gift tei ready swlou e tw e thei guang a tiilou pu khang zaenghuay e. Freshers guay ruina introduce swsuina saloumei khang ta kaluai dana thunc ku e. Sei dau tuang freshers hei last achuimei rana re. Kumna aniu zauclouna zu zu e. Aniu swsuina sw puni twmei ni lwm gay e kumna. Mi tuang Delhi tuang city hei, it's often called the land of dreams. Nangniw rui tammei, nangniw rui kahawmei, mi bam khou sw ni twna gutmei guay tei guang thukmei sw kan ni tho. Kumna, as a senior in this city, senior khat swna, nangniw khang advice tiilou ni e, nangniw adventure kathan kathan phu o, kumna nangniw tuang dreams, aspiration ta follow sw chui o. Kumna aniu tuang culture ta ni kumna stick sw tan tana, kumna aniu tuang society ram ke aniu tuang church ni kumna bam o, kumna meic guayna mei, aniu tuang senior guay rui na, old timers Delhi khou bammei guay rui na nangniw khang best wishes tiiloumei tuang the, tei gu the. Ntau ai, nangniw khang tiilouna bammei tuang gift hei, rambiumei tuang rap ge, kummei tiki, nangniw tampeyna ning thuk ge, khatni ning kung e twna, meic guayna ta nzianmei tuang kaipat swna tiiloumei tuang e, meic guayna rui na, ning kungna, nangniw rui na, sinchuina silou pwkhang, zaenghuay pi tuang the, thuanc ku the. Kumna tau hei, meic guayna rui na gift tei tham tawlou kan e twmei tu thei, freshers nunc kaguay rui na kabam kabam tei tatlou dat pwkhang zaenghuay pi tuang the. Thuanc ku the, meic guayna freshers nunc kaguayna khang pat hiu suina hiulou dat tho. Kumna tau thu aniu khang special exhortation katiuloumei tuang lat sa tei, Chakhwang swmei Pou D Thonguangthui, Managing Director, United Builders India, UBI, kamei rui na guangna katiuloumei tuang lat sa tei salou khang zaenghuay e. Live baihmei thu ti kam nai khou kamei tii bammei si, mei live tii bammei, baihmei thu mak kum te pasa. Nang sw bam tu? Za zua kei sw bammei. Close up swmei lo sa bam na. Audience guang makmei guay. Meic guayna ta gaymei la. Guang e ti salou ti. Sumei ti tu ai sa bammei kabam mai na ni. Kumna zaeng kha sw dai confirm tuang the. Rey tap tapmei khou aniu ta damcloumei Ravguangc, tingnei gaymei tiilou, rarih gaymei tiilou, kakum kan gaymei tiilou, aniu Ruangmei Delhi khou bammei guay khang heikumhmei tuang fifth Freshers Meet cum Cultural Day khang kadaw samei tiilou khang na daina thuanc ku khou. Kumna kaneimei khou ai thuanc kulou nimei, aniu tuang function chairman convener swna bammei Achai Libi Thaymei kata thuanc kulou ni e. Katuang leadership bang khou kamei rui na kumna zay suina zayna, kaganv rey patlou, katuang sindui tinglou, katuang knowledge pat kailou, kummei zangmei zipmei thaymei arrange na pakduaklou twna hei tuang aniu kalun how gay twmei tuang hall le phang bam tuang the. Kumna kamung gaymei ta kai bam tuang the. Mei daru khou secretary phungclou bammei, aniu guay tuang support swmei, RCPD tuang, aniu guay tuang kazanc Mathiu Duan Kamei kani thuanc kulou ni tuang the. Kumna kaniw guay hei tu khang zak khang, zip khang thaymei la kumna arrange loumei pana aniu guay dungcchuina taw hei lung bam tuang the twmei salou ni tuang the. Kumna mathangc mathangc ta kai khou kaganv nei kumna la gay hak lak e, kumna lat hei sa gay lang ka tei ni, tui sa khou tu, zena khatna kapum gay ni, tu gay lang tei tu nuh mak ge na ni hei ti kumna, ani short khou kumna salou tuang the, twmei ti thalou tuang the. Kumna kanei kathumhmei khou, RCPD, RPD tuang advisor pang, executive pang, heina ram makmei, Ruangmei mei na guay, katuang taanv tikmei azu, katuang sindui salan ting lana, heipui tuang Ruangmei zat khang kalung su lana, heipui tu bam khou bammei guay ta abiak khou rui gayna thuanc ku the, twna salou rui zip tuang the. Kumna, na mathang mathang ta kai khou, satuan saliammei, hamh mak ge thei, sa tak kummei tu nai nuh e. Ruangmei samei thina kuak ri nai tho twna, ai sa rui tuang the. Kumna, ai fresher nunc khang kumna salou ni the. Senior pang, aniu guay khang suang tarey bammei, Officer pang, business rey bammei pang khang thu ai tiu khang biu mak khe. Tiki junior swna taw, freshers, especially for freshers, nangniw khang kumna ai encourage lou pi tuang the. Question khat thanlou ni e. Thowkumhmei akhang thu, akai kaikhunmei rui, apui apu rui, achai bungc rui, apa tuanc rui, akai kageylou ningmei rui, akai luangmei rui ata khat si support swlou nimei mak khe. Arana study ni sw, taanv ni taanv, career ni kasiamh the na gut bammei nai tini. Gut bammei nai e thei thei, zaeng si di khou. Ai ni 2004 khou tei heikumhmei maansei the. 2004 khou ai gut tuang the. Atuang brief, aniu detail ni sa kai khou tiki ai tina salou ni e. Class 10 pass sw tan rap mei tang apui rui na ata sa the, apui le apu kanei rui na, nang school ku tan tho, akai lung ryanra the, na kai na nunc ta support sw di khou, na sa the. Kumna samei ganv khou ai mei nai tei dawlou mak khe. Dawlou makna thuan tu gaeng thau dammei ganv khou ai makumh makumh mak lana, thuan tu gaeng thau dammei ganv khou ama le apa kanei khou ai kumna sa the. Ama le, apa le, akai na nunc guay khang nangniw support sw chuina sw tho. Ai arana ringcnu nuh khang ai college ku ta kani the. Imphal khou kai the, ama dai dai khou kaina lungc the. Ama dai dai khou kaina, kumna karam kumei pu the. Kumna mathang mathang ta kai khou hei tei just brief swna salou pui tuang the. Kumna atuang panty hei kadat datmei, Ravguangc rui ganv kathuic lung khaloumei pu the. Ravguangc kazauh mak ge sa the, ai hei pui tuang bam khou sa the, nangniw guay hu khou thau ding na sa bam du mak ge. Zemei guay, Ravguangc rui na ata kaloumei pu the. Ramh khat si makmei, ramh thay makmei, kailuang khou guay sianna ta bammei na ti hei kumna Delhi khou zay guan lana, United Builders India tuang kumna tina lui mak sini na arana aphay ding ding nuh khang, katinna sini jati khang khan nuh khang, ai rui zemei brother sister aniu tuang junior gutmei guay khang kumna khan nuh khang, phay ding tiiloumei Ravguangc ta daina thuanc ku e na salou ni tuang the. Kumna atuang life history zauc gay ra ra khou baihmei nunc na sa ti thu, gay ri gaymei point na zu kau guang lana, nangniw guay khang tari king guang salou nuh e tiki ai thu atuang history salou ni the. Tabui zaeng khou rui ai lungc ryanra gang e tiki kumna phay ding hei thau ku ding ngam e, Ravguangc zauzian paan khou rui twmei twna ai daina salou ni tuang the. Class nursery KG khou rui class 3 phou thu ai gyan ta mak khe, thay mak khe. Tiki class 3 khou rui na 4, 5 phou hei ai apey le apou daeng khou kei bam e. Apui le apu rui part 3 khou bam e. Apey le apou hei part 2, Pungrianglong part 2, machun zaeng khou na taw e. Heipui bam bam ta khou na ai kei bam e. Kei bammei ganv khou apou le apey hei latrik pahmei study swmei hei tabui cho twmei kanum value thay mak khe. School kuna kabah mak ge, nangniw guay taanv taanv tan nu, lou taanv tan nu, kum ta nang lungc gay puni. Latrik chamna kabah mak ge na sa the apey le kaniw hei. Ai hei school ku ni the. Kumna kaniw daeng khou bam ti khou thu kaniw rui samei guay ta ai piu mana nuh mak khe. Kumna marak marak lou tailou timei ganv, not all the time, tiki marak marak lou tailou timei ganv gang e thu, November zaeng gay khou thang tei kumna exam, final exam ni tha e. Final exam thanamei hu khou lou tailou timei ganv gang the. Lou tailou timei ganv khou exam thanamei hu khou sina, nang latrik school khou bamna kabah mak ge na samei ganv khou, ai hei upai mana kumna kaniw tuang lat piu mana nuh mana, asei school ku ta kan the. 8 AM khou school khou puni, ai rui lau kum kai rei puni, lau kum kai rei lana 5 khou rui lau kum kai puni, 7 phou kailou puni, 7 phou lau talouna pagang dana 7:30, 8 khou, 7:30 zaeng gay nap bang kumna katum kachan kumna school ku nam khou pak ta the. Apou le apey kaniw tei latrik tuang value hei thailou mak khe. On top of that, akhang responsibility school rui tiilou da the. Mei khou thu tabui cho ke, bell hu khang ni, school khou bell hu khang responsibility tiilou da the. Makai ram absent sw ni, ai tuang zan lung the bell boy tu khou. Kumna, kat tan, gang tan the, gang ni ni, gang zing ni, gang school ha. Kumna, bell boy ni sw the. Kumna ryanrana kum gang the, kum gangmei ganv khou class 6, 7 kai dammei ganv khou apui le kaniw guay tei part 2 khou tei kumna khwang kai da the, ama le aniw guay bam cham da the. How tini akhang na kumna challenges gang dam guay the. Tabui cho sa khou ama hei tei zaengmei lu the, ching rui lung thau mak khe. Kum ti khou thu, zaengmei lu thu, ching tuang taanv thingriammei, akumhmei thei, phuilamei, thun kuak tatmei hei kamei Hindi sw mak khe. Kumna ama hei anei le kaniw marak marak duang talou e tiki, karana kamei laa pha thay makmei ganv khou kapamei guay rui kakhang laalou the. Kamei feeling uneasy sw the, kumna kapamei nunc thei tat kamei zak the. Kum di khou thu, school ta mak hu khou, ata how tei, hei laa ta kang kek ta rei the, patang katuang kasan ama na, bungc nu thu, nu thu, nu thu, sin ta kang school kang hian the, uniform nuhlou the, masei mei hu khou ni the, sa dam the, khri tuak, khri tuak, khri tuak, nuhlou dam the, pagang dam the. School kang ku ta, bag kang bai dam the, ku dam the. Kumna lung gang tuang the, kumna, karamna bam kang khou. Class 8 khou kai dat the. Class 8 khou Saron School khou, Don Bosco Branch School khou Saron School kai dat the. Saron School kai datmei ganv khou, mei tuang history ai salou nimei tabui cho sa ganv khou, ai kummei atuang ganv khou thu, hoi, karana nap ganv suang, karana phey ban sau, karana kumna, tei teina phey sauna bam khwan de. Tau tau generation, young generation tau kathan bammei nunc khang ai remind swlou ni tuang e. Nangniw tuang puipu sw bammei guay hei adih ryanrana lungc gang kabo sini e. Kai bara bam the, arana na ban suang pan the, arana phey sau pan the, arana kai tei pan the. Sing khou hei marak marak ban nai the. Ban nai na thu school fee ganv chana ti kai mak khe. School fee ganv chana ti kai mak khe, school fee ti makmei lang alak ti ding pat the, zau heng the. Kummei thu upai mak khe. Kummei ganv khou apamei na, Lungsummei na, Benjamin twna kawmei na nai. Oh, sorry, Benedict. Kamei rui na sa the. School fee timei ganv tangc ra, zam padeih kung na ti tha. School khou rui tiding na namei dai ta. Hung ra khou zau hei mei titmei ta. Baina daeng khou lupa zu nai bo. Hei de kamei tha na. Adaeng khou lupa ringu nai. Adaeng khou ni lupa ringu nai bai. Kum ta kha kamei buam la di khou. Lupa kha kamei buam la the. Piece padeih khang kak pat the. Anei hei dau zau di khou na dui pu khou kum tan, kum tuan hei chai, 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 chai lana, lou khwan kha pakai kap the. San gayna buam makak thai kara anei school fee ti pha hang ti pat the, ni kap pat the. Kumna ra hei, kadou cha sa samei tilou bam tuang the. Kumna, akai hei, kumna lungc ryanra gang the. Class 10 luai ra, tu khou ai kala sa kamei tei, sa sulou ni the. Class 10 hei, larik, gay ni gay thuy kumna second division pat the. Ama le apa hei neihla the. Bungc na second division pat na neihla the. Aniu guay tuang support ram sw le, na tuang division le sa nang sa sui hak the, neihla the. Tiki nai the na how tei. Nang ta support swlou ngam mak khe, na kaina nang ta support sw kan the. Akaina guay ta support sw nimei khou tabui cho na, akaina guay hei larik gay gay the, aniu tuang class khou first, first, first topper sw the. Ai ta sometimes fourth, fifth, sixth, seven kai the. Kum ti khou thu ai no sa da ngam mak khe, kumna ai how tei ama le kanu la sa daw na la sa kamei tei. Kumna ai hei ama dai kai khou kai the. Class 10 pass rap twmei ganv khou. College ku puni, ku mak puni, ku puni, ku mak puni, as ku ni, ku mak ni. Chanzau tu khou ku ni nu, ku mak ni nu twmei. School college khou kulou the, Beramango College khou. Kulouna, kumna ku mak ni ta nu mak khe twna, atuang wakhan ta pat datmei zaeng khou ai pu sui na ku ta the. Ku tatmei ganv khou hei, kai khou rui support hei kasi kai mak khe. Kummei ganv khou ai tabui thiak ringcnuh khou cho, ama dai kai khou bam the tiki. Arana ringcnuh khou tabui thiak sw bo sa khou. Tingzin guay khou hei, gaipui nam khou bammei galau guay tu kham guang tuang the. Larik panimei guay gang tho twna ni. Nangniw rui ngam ngammei ti tho twna. Cham tuang the ai coaching lan tuang the. Coaching lan lana kum sa thau tuang the. Kumna 11, 12 luailou ka the. Kumna 11, 12 luailou dat taimei tang khou, why and how I came here in Delhi twmei lam ni salou ni e. Tabui zaeng khou rui ai Delhi khou gut tuang. Takumna gut kabo twmei ni ai, zanmei guayna ni khou. Ravguangc rui khaloumei, Ravguangc rui zauzianloumei lam tei ai kumna salou ni e. Why I came here in Delhi? Class 10 tha pat tan rap twmei tang khou. Exam louna tha zau khou twna. Airport tuang ground staff khang tha the. Return tha pat the. Neihla the. Manipur khou ta nangniw guay ni thay bammei the. Saki ba nei the. Mak the. School fees in ti ngam bam khou taanv pu bam khou mang khou ti the. Next to impossible. Ti mak khe, pan mak khe. Pamei guay, thay thay makmei ni taanv join sw ta ka the. Nungai mak khe. Class 12 luai ta the. Family welfare khou sw ta zau khou na tha ta the. Return pat ta the. Interview khou ta nei ta muay the. Mak ta the. Ti mak ta the. Pan mak ta the. Kumna tu Manipur hei akhang ngam mak khe. Manipur tuang government job ta akhang ngam mak khe twna kakhan the. Kumna ai apui khou phone sw gang the. Ama dai le kanu tuang khou. Pau lam gang the, na bam na. Ma le, Ai Manipur twmei bam zi the, outside Manipur ta kan the. Ama rui sa the. Bung Manipur khou sini nang ta school ti ku ngam mak bam khou, nang kum outside ta ning sw nui. Lapa kha sini khang ti ku ngam twmei nui. Tabui la chu nang sa bam khou. Ai kan the, ha? Ai ta kan the, ai chasang ta kan the. Ticket Delhi ku tang khang na chu zauclou tu hei the. Delhi ku tang khang na zauclou tho sa twna. Ai ta ni lang bam twna. Apou hung rui sa the. Apou hung rui thei le puanna. Na khang ai lapa singnei tiilou kan the. Tau ta apou hung hei mak the, apou hung Lingam Thui twna kau e. Kamei ni, apou Lingam Thui ta tiilou e. Second la khou, aniu Apulau church tuang secretary bammei, ai rui ta ni lang bam twna. Kamei rui singnei khailou the. Last khou apui rui, katuang saving lapa sing khat tiilou e. Lapa 5000. 5000 rui na ai Delhi gut tuang the. Gutmei tuang thiak khou kum gut bo sa kang khou. Imphal to Guwahati bus ticket khat the. Guwahati to Delhi sleeper class North East Express khou khat the. Delhi khou tang rap, aphai khou ni tang rap, ai pocket zauc rap, 1500 na nai the tuang pocket khou. 1000 hei correspondent khou first year khang ai sang kailou ka the. 500 tei atuang mess fee khang tiilou ka the. Atuang cousin pang bam e. Kaniw rui na first month khang tei thu akhang rent neilou mak khe. Consider swlou the. Phang khou how ganv the. Kumna mei ganv khou tei rui na kumna ai hei kai khou rui lapa khat si ti khou ngam tu mak khe akhang. Ram khat si ta ngam tu mak khe twmei na. Tabui cho, kai tei puni, tabui cho naimei taanv taanv the. Sum the. Zai bang sa twna. Nang Hindi ni thei thuan mak twmei thu restaurant khou zauc zauc tho sana. Gay the, whatever may be, phang phangmei taanv the. Restaurant khou, nakuak phiu khang ni, customer guay rui tu taloumei ta, nakuak phiu khang, chakuang phiu khang. Gay the, ai, sum the, tabui ganv lang. Phiu thau the, bu khat phiu tang the. English marak marak sa bam di ka tho, kakai pu pu ta, zian liang the kumna, Chinese sa twna kamla na ga banai, ni ni ganv ta. Kakai pu pu ta English sa bam di ka tho. Nang English properly sa thei de, sana. Sir, I know how to speak English, sa twna. Nang ni thu, okay, then. Nang ta waiter khang lou the, waiter khang zay gualou the after 1 month. Ni, waiter khang zay gualou the. Zay gualouna taanc suina taanc da the. Taanc suina taanc bammei ganv khou, restaurant tuang taanv hei taanv tin nina. Taanv taanc luai nian, zip nian ra khou study khang effect sw the. Kumna khou pai mak khe. Hei, syan gaymei raumei thay mak khe, ai study swmei tei thu nuh mak khe na, bookstore khou taanv da the. Bookstore khou taanv datmei ganv khou, kumna akhang khou thu view rap khou na kumna chana, adjust swna bam nung the. Arana ta, atuang school fee, atuang college, arana career sw tamei na makna. Akaina du gut ta the, nakaina tu support sw tho twna, ni. How hei pi e, soulou bam mak khe. Kummei sa ri thu tabui sw khang ta, akaina gut mak khe twmei pau sw the. Taanv guangmei tei nuh mak khe, twna. Apamei guay khou lam the, apamei guay khou ai, atuang comfort zone khou kumna, bookstore khou na taanv bam tei nuh thu mak khe, akaina ta makuan ngam tuang khe na. Apamei na nunc khou thanna lam lamna kumna, corporate khou the, call center khou. My first salary in corporate was 7000. 7000 phang the. Bu khatna ta luai rak. Akaina gut rak. Akaina zoology honours tuang admission fee 8000. Ai di yang the. How? Rent ti puni, mess fee ti puni, light bill ti puni, I have to pay that. Tukum ti yang ta. Apamei guay khou ching khat ching nei, ching khat ching nei, ai khou ngam rui the. Kana kaniw rui admission sw mak nuh na swlou the. Kana bu bu khou ching khat ching nei na. Tap chamei. Economic khou economic. T-shirt akhat hei, Ferrari T-shirt, second hand Ferrari T-shirt hei ni, san gayna. Kathan siang na mei lapa phey phung na khang Ferrari, brand new phang khou. Mei T-shirt khan khou tingkum kanei ri twna. Apamei guay ran the. Mister D, how come you are wearing one T-shirt for 2 years? Same color. It's not that you are not earning. Than the, they don't know my burden. Atuang burden thay mak khe. Kumna ai chacha khang manage swlou the, akaina guay e kani kumna. Kakhang chacha khang taw ring ta ka the, zoology honours luaina kumna corporate khou ta bammei ni nai the. Akai hei pou lu gay e, ganv sanei e, pou ganv padeih lu ganv thumh e. Kumna Ravguangc zauzian paan khou rui doctors ni nai the, taw assistant professor ni nai the, railway khou taanv ta bammei nunc ni nai the. Kumna Ravguangc rui na masuanglou bam the. Kumna Taanv hei Delhi khou hei taanv kamei hei ni zemei guay ai salou ni. Kazat kazat taanv tuang the. Taanv taanv makmei taanv department ai buloumei department thu rawmei the. Delhi khou naimei guay hei kumna ba ni kathau ni chik chik tuang ni the. First khou restaurant khou talou the ni. Second khou kumna bookstore khou taanv dat the. Third khou corporate khou taanv dat the. NGO khou taanv dat the. NGO khou taanna taanna ai kumna lairik study mass communication ni samei ri lung mak ge na mass communication sw kai dat the. Master sam luai ta zay di the kummei ganv khou as atuang study le corporate khou taanvmei nuh mak khe ta coaching centre ni laalou la the. Lau guay khang kumna Hindi medium khou ku gangmei nunc tei English speaking sa samlou the. Kumna grammar sam thei nina bammei guay khang kumna coaching centre laalou la the. Coaching centre laalou datmei ganv khou inconvenient ganv se gang na the. Kum rui thu ai ring dat nuh tuang mak khe twna kumna mass communication sam luai dat thena newspaper khou zam sw khou dat the, North East Window khou talou la the. Advertising agency department khou taanv the. Kumna taanna taanna bammei ganv khou Jaipur Mahanagar Times tuang editor pu rui ni ata call sw dana nang talou dat tho twna ai taanv e. Advertising agency khou ni kaina nai e, department sector bai bai nai e. Kumna ai rui taanv e PSU, public sector undertaking and government sector advertisement ai zauh tuang the. Kumna newspaper kanei kathumh khou ni talou e, Times of India khou ni correspondent swna talou e. Kumna taanna ryanrana gang bammei ganv khou tabui sw dat bo samei ganv khou hei newspaper media khou taanvmei hei media line khou bammei guay thei bo e, there is name and fame but very less money. Syan rau dat san the, kaikhun nai the, hei ang tu thu ni panty hei tinlang di ka tho, in my life boyfriend girlfriend tuang ganv ni mak the. Ra rui na thuan nang hei mei pui ta kau mei nuh tuang the na, akaipui ta duanglou tuang the, kazanc rui Helen kawmei, Helen kawmei twna kau e ni. Kumna kummei duanglou na kumna kaikhun ni nailou the. Tau hei ai ana kanei nai e, Nthauhmeipu zanc Lungckau Ngam Eric Daihmei kau e, Kalaumeipu zanc Dominic Sungkaipou Daihmei kau e. Kumna lungc kai lungc ku bammei ganv khou maansei baihmei khang thu behind successful man there is one woman sa ni, tiki akhang tu kanei nai e. Mei pathau cho tu ganv khou apui, apui rui na kaganv kathuina khou ai ryanra hak bammei ganv khou phone sw re. Bou nang ryanra tha. Ai mi ganv ta ma ta sai mi lang zian de, kaniw khang ngam mak sini na ni, bou nang ryanra tha twna sw ngai ta. Ma ai ryanra mak ge, ryanra sin daw tuang de. Zian guay, panty khou ryanramei riu mak na ni, kakhat sina manmei lung ngam mak ge twna ai salou ni tuang the. Ryanra mak ge ma, ai gayna bam de. Sarinmei tuang ram gay de na kana. Exam pass sw the sa the, ama rui sa e. Graduation first year pass sw the, ai now bammei bungc gay the, nang exam pass sw the sa twna. Nsamei ganv sarinmei tuang nungai e. Kumna ai up and down kumna kai ku bammei ganv khou akaipui rui ni, kamei nurse swna taanv thang rey e, nursing officer swna kamei na corporate sw suina swlou e. Kumna ataanv tei mathang mathang ta kai khou corporate taluai the, newspaper taluai the, kum bammei ganv khou hei thu newspaper taanvmei ganv khou kaikhun khang khat kaganv mak khe. Kum ta tabui thiak sw phu to twna business lou ni sw zauc di khou twna gari kanei la the, kumna cab run sw the call centre khang. Run sw bammei ganv khou hei driver now kummei tei ram khat khat twmei ganv khou inconvenient nai da the. Gari kanei ta gari khat zuan dat lana kumna business khat suang dat di khou twna clean water dui zangmei ni nangniw rui thei gay khang distillery water kummei tei Kinley kumna heikumna dui zangmei tuang company lou ni lam kalou dat the Burari khou ni. Tau hei ai mei tei sin dat ngam mak thena apamei khou tiilou the, moumei na khou ni, moumei na rui kamei silin bam the. Kumna takei ta bammei pang khou hei kumna lungc bam the, Burari khou lungc bammei ganv khou hei Gospel of Bright Church, church kasiamh khang ganv gang the. Ai church kasiamhmei tuang lam khat tin thay mak ge, kai kasiamhmei tuang lam khat tin thay mak ge tiki aniu tuang pastor, pastor kadimna rui thuan nang function chairman sw ni the sa the. Okay, ai ram khat sin thay mak ge tiki Ravguangc hym khang ai taanv ni the twna ai accept swlou the. Accept swloumei ganv khou kai taanvmei tuang taanv thei knowledge tei kum tik tik tina nai thau the. Nai thau lana bammei ganv khou North East Place Burari khou kai swlou reymei guay tei kumna problem, seepage gang bam the, pani leakage, whatever kumna problem nai bam guay tei, tazuanghmei guay ta kaw tei gang mana problem face bammei guay tei nai the. Kummei sa thu Aniu North East mei guay ta kha khou sa ri ta, ai builder swmei thi nuh mak khe ke, twna kakhan pat the. Kakhan patmei zaeng khou ai thu knowledge ma, engineering tuang knowledge ma, ram khat sw ma, how can I become a builders? Aran question sw the. Kumna knowledge naimei nunc, taimei, howmei, kungsaimei, khaimei, naimei guay khou ai explore sw the. Kum khou tu, aniu guay tuang North East place khou kumna bam the. Nang sw thu ne, aniu guay tuang knowledge guay na khou input swlou the. Will support you. Sw tu, sa the. Khou nang sw thu ne, sa the. Na gay the, I accept sw the. Kumna United Builders India hei 2022 May 15 khou founded swlou tuang the. Pastor Kadinna rui na gangna kamei rui na blessing program swlou tuang the. Kumna gayna thuanc ku pi tuang the. Kumna sa kei ta zauc khou, zauc zauc khou, maansei guay tuang cooperation paan khou rui, maansei guayna tuang khaloumei paan rui United Builders hei taw kumna gayna ta kei bam e, taanv e, gaymei na ta kei bam e, taw ni work site khat nei ta kei bam e ni, sometimes Basantpur khou ni taanv e, taanv kialou louna, camp khou ni taanv e, Burari khou men swna taanv e ni, kumna ta kei bam e, kumna Ravguangc zauzian paan ani meic guayna tuang Ravguangc tuang support paan khou rui gayna ta kei bam e na thuanc ku the na salou ni katuang the. Kum tana ai salou nimei khat rui na fresher guay hei, nangniw guay how hei thouna gayna thau ding ka the ni. Ai mei sw ni, ai mei sw ni, ai mei sw ni, different types of line khou nangniw salou ka the. Ai ni la hak e, nangniw guay tuang energetic nangniw rui kahawna bam guay tei. Nangniw guay ti hei, kailuangmei guay, puipu guay rui Delhi khou du guaymei hei, mei sw nuh makmei maansei tei ti e, ta khou du thun du guay mak ge, zemei guay. Nangniw guay ti hei, bu nei kan suan na kumna zaucna ping nu ta kati khou tuang the. Puipu, nang pui, nang pu, nang pu, nang sai rui nang ta bu nei tu kumna zauc e sa di thu, nang ai tu kumna ningthiam mak nina cho twmei tuang challenge ni tuang the. Why should we think small? Kumna, ningdai khou twna salou pi tuang the. Ningdai khou, ningdaimei na nuh mak ge, zemei guay, fresher guay khang the. Ningdaimei na nuh mak ge. We have to be in action. Action khou bammei ta de. Action khou bam nimei ganv khou, there are lots of things. Peyna nai tiki, ai point khat kanei na salou ni e. First and foremost, rey liangmei khou aniu sw nimei tabui cho? We have to come out from the comfort zone. Aniu nungaina bammei bam khou tei rui na kam pat nina the, ryanra nina de. Aniu guay tuang career tuang ryanra nina de, zemei guay salou ni tuang the. Heimei guay rui sa e, comfort zone is the place where all your talents, where all your creativities, where all your brilliant things stills there. Thei bam the, dying there, na sa e. Kummei zaeng khou rui aniu guay comfort zone khou rui kam pat khou, karam khou, ryanra khou, aniu guay ta bu nei kumna zauc bammei ganv khou, aniu guay bu nei lungning thiam bam ni khou tw salou tuang the. Nang rana khang kakhat ni sa de thu, why you are here in Delhi? Nang tabui zaeng khou Delhi khou tuang? Nang rana khang khat ni thu, ngaulung khou nang tingdou ta bam nuh di ke. Lau khuay ta bam nuh di ke. The reason why you are here in Delhi, Delhi se capital city khou guaymei thu, nang ai hei Ruangmei na akhat swna, Ruangmei khang taanv talou ni, azat taanv, azat timei khang taanv talou ni, azat timei akai khunmei khang taanv talou ni, akai tuang, atuang church mei khang, atuang anammei khang, atuang Manipur mei khang taanv talou ni na, lungning daina gut khou, phey kam kam gut khou, tw tiri ni tuang the zemei guay. What you think is what you are, na salou e ni. Nang rui kakhatmei, ai rui kakhatmei, nang ni the. Ai swan the, tei nang swan rap the. Ai ngam man de, ngam rap man de zemei guay. Ai na hu khou ding bam ning the. Village boy, guay sian ta bammeipu, class 10 khou rui, school khou taanv tho twmei pu phau tina, United Builders ling bam ngammei sa rui thu, nangniw khang khou, atuang condition kum bo. No. You are much more better than me. So in future, you must be better than me. Akhang sung gay hian pi sa e, na pi lou ni pu the zemei guay. Kumna, aniu guay, comfort zone rui ta pat khou, kumna, comfort zone rui ta pat, kumna, khatni salou de re. To shine like the sun, we must burn first like the sun. Kandih nam ru khou kariu gay liangmei hei, kariu ta liangmei hei, neihmik the. Neihmik kumna aniu guay ganv e sa de thu, neihmik rui chuang bammei kum, neihmik rui raw bammei kum, aniu ni raw rey nina de zemei guay. Raw rey makna, just thinking and talking will not help you. You have to burn. Kapaeng khou motivation na tuang school rui tii bammei, na tuang oja rui tii bammei, that will die away. It should burn within. Kalung kha chuangna kagut bam nina de, nang success nimei tei. Mei na tu ai slow ne, mei na tu slow ne na, kagut bam nina zemei guay. Nang kagutmei ganv khou, no one, no one in this whole wide world, kandih bammei guay nang ta khat sa stop sw ngam tuang e. Kumna, ai lungcsi e, ai rarik pang e, ai kumna swan e twna lungning thiammei khou twna kariaklou ni tuang the. Kumna, nang ai kakhatmei tei nang the. Kumna, Jack Ma tuang story ni nai ni. Jack Ma Chinese mei pu business phauhmei pu nai e. Kaipu tuang pari tei tui tuang nai bo. Syan le how hei monkey zauc hu kalou e sa di thu. Zauc hei how bungc tei zumna pak ta kani de. Why? Syan tuang value tei zauc di thay mak ge na. Mei ti kumna nang ai Delhi khou bammei khou ni, zauc ti kumna how bungc tei zumna pak ta khou tu, enjoyment khou na ta khou tu, no, zianmei guay. Nang ai khou bammei tuang, Delhi khou bammei tuang purpose hei, I am the representative of my village, of my house, of my clan, of my state. Ai atuang state tuang represent sw bam tuang the na. Lungning daina karam tan khou tw tei hei tuang the. Zauc rui na how phungna pak ta kamei tei ni. Syan, mei syan le nai e sa tu how gay hakna la, how padik la da nuh e twmei thay mak ge na. Mei ti kumna nang ai khou ni enjoyment khou, dress khou ba bam tu ni zianmei guay. Ba ri khou. Waistcoat nu lana speech pu timei thu, that is the last stage. Last moment dai zianmei guay. Before that, we have to do our work first. Kumna mei hu khou ta aniu guay taanv, tan chuyna taanv rey khang ki nai e twna salou ni pu tuang the. Kumtana, aniu guay zauc kum di khou, aniu tuang career khou focus swmei sw khou twna salou tuang the. Last but not the least, khamliangmei khou, you and me, aniu guay hei lighthouse, lighthouse tei tui cho. Hi maan kanimei guay tei zay guangloumei. Maan cheng maan ta bammei guay cheng zay guangloumei. Hi the, lighthouse hei kai the, cheng zaymei kai the. Kumna nang ai Delhi guanmei hei, akai kailuangmei guay ta cheng zaylou khang, atuang jati ta cheng zayloumei lighthouse tei sw khou twna kariaklou ka tuang the. Kumna sa kai sa ku sa tuan sa liamloumei nai tini kuaklou pu tho, kumna laalou nuhmei tuang nai tini, kumna gay ding e twmei tei laalouna, meic guayna piu suina piulou pu tho twna salou nimei tuang the. Daina thank you the. Thank you. Thuanc ku the, Mister D Thuanguangthui, Managing Director, United Builders India, UBI. Nang tuang speech mpeyna inspiring sw kanmei, motivating sw kanmei khatni lungthaumei tiiloumei khang ta thuanc ku the. Kumna United Builders India tuang lam khou tina salou ni e. United Builders India, UBI, is a reputable builders and real estate company founded in 2022 by Mister D Thuanguangthui, Managing Director. They are committed to providing high quality services that expectations of their clients while creating job opportunities for youth across India. UBI is known for building high quality homes and providing a variety of real estate services. Their services include construction, buy and sale, rent, raw material supply, plot collaboration, repairs, building, plumbing, custom homes, extensions, and et cetera. So, thuanc ku hak the, Mister Thuanguangthui, nang ruina aniu guay Rongmei zat khang mpeyna nang lung ningthukloumei khatni nzianmei naimei ta aniu meic guayna how the. Nang tuang contribution ni co-sponsor swlana mi tuang event khang rui twna daina tii patloumei khang ta daina thuanc ku the. Kumna nang tuang speech ruina meic guayna ta inspiring swloumei khang ta thuanc ku kluiloumei tuang the. Meic guayna baanv daina khamliangmei khou daplou da khou. Tau thu mathang ta kai dar khou, Rongmei folk song. Kumna mi hei swalou nimei Mister Dinkhulung Pamei, Sports and Culture Secretary, RPD. Kamei rui swalou puni, kumna meic guayna, Pou Dinkhulung Pamei ta riuloumei swna ban daina daplou khou. Meic guayna all the best hello se. First time ni. Song. Manzai pat mak khe na. Adam zian ta. Zau pat. Sound. Adam zian ta. Zau pat mak tia. Kumna pana lianlou Tuat kan tiam, tuat kan tiam. Adam zian ta khou swna kam dala ri tu re. Khu nu ni. Luang run ni. Singgang tang ma ding sia. Hello, hello, hello. Anyway, alau nunc guay next generation, pupou tuang folk songs hei khat sin suan zat zat guang mak zaeng khou rui na, suan thay mak sini. Kumna try sw zauc ni the twna. Stage khou zat zat kumna microphone zin sin thay mak kani si. Kumna lu suan kai ra twna, lu tuang meaning tabui cho twmei thay mak bam puni na. Kumna, lu tuang lyrics tei, meic guay mei bam khou kumna pap rau ni tuang the. Rey khou, Thana Guang, Kairuang Khoupum khou, kumeipui nganvmei le thiamlai nei twna pui kanei nzianna lungc bam khwan e. Kanei nzianmei pari ta nature khou compare swna swlou bi ru e. Lyrics tei hei kabang khou hei bammei the. Khoupum but thu kulou lana, mangui luai kum ndauhna sam bam, ndauhna sammei tei, nzian tiran, thiamlai nei, kachun sw, maansei khang mu dinclou thui mak, mpuan rui diu rian rian, mangman cham khang, mpuan khou lat dinclou tiki, mpuan thu ram ni thay mak, anei peng bampui dau, aram Thana Guang Kairuang mun kumna puang bam khwan e. Puangna bam du tho nzianmei pui de. JNU khou kulou lana, mang luai ku ndauhna sammei ndauhna sammei tei sianlou Sampui. Luai. Maansei khang mo dinthui mang ke puan le lu lian mang man ram khang npuan thau na dil lau ki he. Npuan thu ram thai mang. Zianmei ram lulou kan the. Anai pen pui dau aram thana kailuang mun kumna apuang dau puang e zi bam nai dei. Dau, dau, dau. Thank you. Thuanc ku ding the, Pou Tinkulung Pamei, Sports and Cultural Secretary RPD, nang rui kinggay kanmei aniu tuang Rongmei folk song saloumei khang ta. Kumna kamei hei kakhwan suai ramhmei tw bammei ki, kinggay hak de aniu khang thu. Kumna khiang hakmei tuang pitch khou de kamei suanmei ta. Normal singer pang suan ngam mak ge. Falsetto khou de suan bammei ta. Mpeyna kinggay ding e, kumna aniu tuang culture khou kamei hei mpeyna interest naimei khatni lungthukmei khat the. Kumna kamei ruina kaluanmei tithauloumei the. Kumna aniu nang ta thuanc kuna bam e, nang ruina aniu tuang culture hei tiring mak nuh mak ge twna nang ruina interest naina meic guayna ta katiumei le kazauhna saloumei ta thuanc ku e, kumna nang tuang lu gaymei saloumei kandih taina thuanc ku the. Mathangc khou nai dana bam e, kalam dinmei resource person, Pou Mister Gaikholung Panmei, IRS, Joint Commissioner, GST and Customs, Department of Revenue, Ministry of Finance, Government of India. Kamei ruina aniu mei mathiuna khang katiuloumei tuang latso tei guangna lat salou khang kaganv tiilou e. Kapuam swmei, Ruangmei Puam Delhi khatni Ruangmei Chamna Puam Delhi tei daina thuanc ku e. Asei tuang Ruangmei tuang luan pang tangmei Freshers Meet khatni Cultural Day tuang event organize sw chuina swloumei khang ta, kumna khatni ata ni kiau tawloumei khang ta, lungcgayna kiauloumei khang ta thuanc ku e. Aniu suan bam sini rap khat sina na khou resource nai thuay mak e. Kum sina meic lung sumei ta naimei zaeng ruina sei ta guangloumei tuang the. Kumna guanglouna bammei, mi tuang leaders nunc guay, church tuang leader nunc, officers nunc, baih baihmei, Kaipu Meichai swmei, Thanrei Panrian swmei, Rubrian swmei, khatni freshers nunc guay tei ni abi athang ruina thuanc riu tuang the. Kumna sei kum tuang theme swna tiilou e. Freshers Meet tuang theme swna Excellence and Self-Reliance twmei tuang bangc khou lat salou khang ata kauloumei tuang the. Kumna, kummei tuang program khou pari ni ravsaeng tei ni ting ni ting gay palak e. Kumna meic guayna tuang intention tei ni expectation tei ni baihmei ra rap the. Aniu ni Delhi khou kaganv kasaek bamlou tim zaeng khou na thay e. Sei tuang mung kummei khou thu aniu meic guayna enjoy swna neihlamei tuang tingmik de. Kumna topic swna tiiloumei zaeng khou ruina, ai kumna share sw khang the. Kumna meic guayna rui thay e, excellence kamei tei self-reliance twmei tuang dictionary meaning meic guayna sa bammei swna thaymei rana di the. Excellence twna sa e thei, outstanding swmei, kamei tei ramh khat khou extremely good ni, best among the best twmei tuang lat bam the, English khou ruina sa e the. Kumna la twna self-reliance sa e the, aniu kumna English mei tuang lat khou han pat e the, aniu rana decision la ngammei, nang rana tuang resource khou nang nganglou lana taanv taanc ngammei, nang rana tuang pumtan khou nang rely swmei, ni nang rana, nang khou biuna resource naimei tw tuang ni. Kumna ka the, nang khou self-sufficient swna lukmei twna ni sa e. Kumna ka the, nang circumstances ruina nang tuang attitude ta determine sw mak tuang. Kumna nang hei gyan tana discipline naina lukmei tuang condition tei sa tuang the. Kumna excellence le self-reliance twmei tuang hei tuang quality e kana mpeyna correlate swmei tuang concept rana di the. Aniu hei self-reliance na lung e the, excellence twmei ni laatow puni. Kumna asei ruina aniu zauc nimei ki thu, arammei Ruangmei tuang society rammei the, Zeliangrongmei tuang society kiu, aniu swchuina lungc bam dei cho. Rammei the self-reliance swna aniu ki success swna biuna lungc bam dei cho twmei tuang luan khou kaphian zauc khou tw tuang the. Self-reliance twmei hei nai e tw the, aniu ruina taanvmei tuang taanv bam khou, karamhmei tuang luan khou ni aniu success rui laatow puni the. Tau ahu khou thau ding kameipu rui sa kan e, kamei aniu sei zazau khou perfect example di the. Excellence khatni self-reliance ni karamhmei khou ruina kamei ryanramei azuh ta face sw guang lana asei thu kamei success swmei laatow ding la. Heikummei tuang luan khou ta zauc khang the. Kumna aniu hei individual swna lungcchuina lungc bam dei cho. Amei ta aniu tuang society e, meic rammei tuang level khou aniu ni kuna lungctang a bam bam dei cho. Amei ta aniu tuang socio-economic progress tuang index kiu gay ku bam dei cho twmei tuang question the. Kumna tabui kummei zaeng khou ruina aniu excellence rammei ta self-reliance aniu khang kage nai bo twmei tuang luan khou zazau khou aniu tei tarimei lanimei naimei ganv khou aniu khou karamhmei nimbu the. Kummei ganv khou aniu rana nchumhmei tuang decision ni la ngam puni. Kummei zaeng khou ruina heikummei tuang quality e, tau aniu khang kage nai na ni. Aniu khou heikummei tuang quality nai tha, aniu leadership tuang role laatow khang ni potential nai, nang ruina ai ruina karamhmei tuang luan khou tei nang success sw khang ni potential mpeyna nai na. Kumna aniu self-reliance swna lungmei ganv khou success rui laatow puni, katuang katuang profession khou, latrik nchammei khou, rammei tei business swmei khou, rammei tei exam thana bam bammei nunc guay ruina ni, kaniw tuang career khou tanthuihmei laatow nuh e. Ni, kumna, kumna self-reliance twmei tuang condition kiu tabui ta cho twmei khou ni zazauc khang the. Ai kala sa kamei tu kumna. Kumna self-reliance twmei laatow nimei tuang, hei tabui tuang quality khou ruina tabui kumna aniu lungc e the, tabui kummei, heikummei tuang condition ni laatow ni cho tw e the, aniu hei integrity naina lungmei ta tuang, aniu discipline naina lungmei ta, kumna aniu khou, aniu lungning khou mpeyna passion naina, karam ranvmei ta tuang, nang ruina, ai ruina, lanimei ta, aniu rana identify sw rey ni tuang, meic ganv khat ruina aniu ta thuimei tuang luan khou ramh mak tuang, nang rana, arana, nang tabui tuang lulung khou lungc ni cho, rammei ta nang tabui tuang career khou, nang tabui tuang profession khou, nang ta rui kagay puni cho twmei ta aniu rana thay khang kage nai tuang. Mei thukmei thu aniu self control twmei kage nai e, aniu self control, meic rana, meic ta control sw ngam ni tuang, discipline nai ni tuang. Discipline kage nai the, hei na ram mak nga aniu e. Discipline kage nai e, discipline na ram mak nga. Aniu rui na, aniu lungning khou kahawmei ta tabui cho twmei ta thukna, aniu study sw khang, ramei ta focus sw khang kage nai na ni, mi zaeng khou na, zazau khou, aniu tuang society a, aniu tuang panty hei, Ruangmei nunc kiu, ramei ta Zeliangrongmei nunc kiu, aniu lungcchuina lungc bam dei cho twmei tuang luaimei ta zazau khang the, aniu ta kamei tuang ganv khou, aniu historical context khou zazau pey the, aniu puipu nunc, aniu tuang ancestor nunc guay thu agrarian swmei tuang economy khou lungclou e, kumna aniu hand to mouth the subsistence swmei tuang economy khou lungc e. Kumna tau thu aniu khou kalaimei ganv guang the, aniu tuang kailuangc khou, aniu tuang kandih hang tei, aniu tuang government job ni taanv, taanv lana laatowmei ni nai, ti thau kumhmei, aniu mak guayna khang thu taanv gaymei ni laatow ngam mak ge na ni. Government ne aniu khang mak guayna khang support sw ngam mak khe, nang khang akhang biu na ti ngam mak khe. Amei the aniu mak guayna lau taanv tu nuh khang ni aniu tuang kandih e, aniu productivity nuh mak khe. Kummei zaeng khou na aniu kapaengc kazaengc tat the, kumna tingkum kummei aniu Delhi khou, ramei the metro city khou, masei kasing gay gayna tingkum kum gutna aniu tuang aspiration, ramei the aniu tuang expectation, ramei the aniu tuang kahawmei tuang luan khou the aniu study swna ta kai khang, ramei the mei tuang taanv khou zauckauhmei laatow khang twna aniu hei gut bam gaymei tuang the. Kumna sei hei aniu hu khou taanv sui lana, karam ra lana zauckauhmei laatowna bam bammei ni aniu hu khou aniu tuang leader nunc azuh ni nai e. Kumna ai ding bammeipu kahang ni suan e, kum swna aniu karam ranmei tuang thiu khou rui na, lanimei tarimei naimei zaeng khou rui na, Delhi gun guay tuang the, Delhi khou gun lana, thay mak sana latrik chamlou the, college kulou the, kumna exam khe khe kumna tha zazau lana, thiammei khou rui na ku khit khe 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 lana, hei tau sei kummei tuang level khou bam khakna lungctowmei tuang the. Kumna aniu tuang panty khou mpeyna challenging swmei tuang nai e, aniu student swmei tuang panty khou asei gut bam gaymei nunc guay hei kaniw lanimei tarimei nai e. Kumna swna aniu tuang study swmei tuang luan khou lungc kaimei ganv khou ups and down ariu puni. Kummei ganv khou ta aniu determination, namei ta commitment ne, nang lungning, alungning khou mak ge tw e the thu, heikumhmei tuang zauckauhmei nang na ningmei tei katuan nganvna gaymei tei laatow ngam ni taram khe. Kummei zaeng khou na aniu tuang determination, namei the aniu tuang commitment hei mbuna nai bam khang kage nai the. Aniu tuang lungning khou kahawmei, tarimei tei katitna naimei tei aniu swmaan mak nga tingmei kum aniu hona ranvna bam mak khang kage nai the. Sa thang kumna kala tei aniu khui guay bammei guay e, aniu puipu rui na thu aniu tei ningchui hang ning bammei tuang the. Delhi hei latrik cham ta kan the, karam ta kan the. Kai guang dana, ni kakhunmei nunc ta zauc chuina zauclou kan the, taanv gaymei laatow kan the twmei tuang expectation khou rui thaulou bam gaymei rana the, nang ai khui guay bam gaymei guay. Ti gu lana aniu thau ta nimei tuang duan ni taanv chui thang kage nai the, aniu latrik cham nimei tuang ganv khou thu latrik di pa ranv nina di the, karam ranv nina the, student khat sw thu student tuang swmei tuang lwnlung khou lung thang kage nai puni the, aniu hei nungai rey ni ramhmei the, aniu thau ta nimei tuang taanv khou tei taanv mak ge tw e the, aniu hei kham khou hero sw ni khou rui na zero kai puni the. Kummei zaeng khou arammei nunc hei ningtingna bam khou, karam ranvna bam bam khou, distraction azuh nai bam sini nang rui na karamhmei tuang luan khou tei nang tuang dina focus tei amaan mak nga taanv khang kage na, taanv ranvna taanv khang kage nai the twmei ta saloumei tuang the. Aniu kapaengc tamei zaeng khou rui na aniu latrik laisu khang dana lungc gay khang success sw khang ni aniu karam ta re, heikumhmei tuang luan khou aniu e, aniu tuang tradition ramhmei the, aniu tuang culture ramhmei the, aniu tuang legacy tei ni aniu neglect swmei tuang ganv ni guang e, sei dau kana aniu ramh khang rui na lungc duna lungc ta kamei zaeng khou rui na ta aniu rui na aniu tuang, aniu ramhmei tuang thak nganvna aniu neglect sw kit khe guang tuang nai e, kumna aniu hei Pui gut bam ngaimei guay, ni bai bai khang ta bam ngaimei guay, aniu hei. Aniu tuang thiak riak, aniu Nagamei tuang tradition tu ni ni, Nruangmei tuang culture tu ni ni tradition hei, aniu promote sw khang, mei the preserve sw khang, ni protect sw nimei aniu baanc khou nai the. Aniu Nruangmei tuang zauc kiu, Nruangmei tuang chuang thei kiu, aniu khou tiiloumei tuang the. Kum zaeng khou ruina, aniu tabui tabui khou ta bam sini, aniu lungning khou, aniu tuang zat ti tei, nzian diang a bam bam khou, aniu taanv khou ni, tabui bui khou ni, taanv chuyna bam bam khou, kumna sei dau ta ni, government tuang taanv khou na ram the, taanv nuhmei corporate sector khou, tau, private sector khou ni, tau scope gayna nai the, tau aniu startup business khou ni sw nuh the, arammei nunc tau taanv chuyna taanv bammei ni nai the, kumna government tuang sector khou na kha focus sw mak sana ni nuh de, tau private khou ni taanv, karam ra nuh the, karam ra ni kha aniu khang income nai puni de, aniu lungc nuh kha ni nai puni de, tau government khou taanv taanv na ni gay khuay tuang ni ram mak ge, kumna government khou thu, aniu employment opportunity ni rau khit the kai kani ni hei kandih e, kumna develop sw pu khit khit, kumna private sector tuang bia thang tu focus sw khit khit ta kani ni hei karam nuhmei nunc, tanimei nunc, namei thu government tuang ai ta mak nuh mak ge sw ni de twmei nunc thu, karam rana karam thu, ki thau kumhmei thu, ai thu private khou business khou sw zauc ne tw e ni, sw chuyna, sw tho twmei tu kumna salou nimei tuang the, ram kaguayna hei kage nai the, aniu taanv guay hei value naimei rana di hei, daihmei thiammei sa dat khang mei hei, sa dau kan hei, there is a dignity of labour. Nang taanv makmei tuang taanv tei thiammei khou ni kahaw bam nuh de, ki nang kum khit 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 na, aniu ku nuh de na. Daihmei khou tana kha target sw e, aram za pang e, daihmei taanv tana kha target sw lana, laatow makmei ni nai, laatowmei ni nai. Kage naimei tuang, aniu effort tei tii tang makmei zaeng khou na. Nang rui tap mak khou tei laa tang mak khe kummei zaeng khou na, aniu failure twmei ni ariu e. Zaeng khou na, nang tabui tuang taanv khou rammei tei nang tuang interest, nang tuang aptitude tei nang rana, arana thaymei ta tuang. Kumna na khuitun ta aniu focus sw pi ta the, kumna karam ran pi ta the. Ram kaguayna hei karam ranmei khou, karam ranmei khou, tei struggle swmei khou rui na, nai tuang ni the, twmei ta kala kum sa kan the, kumna ai sa, tau ni kum sa, sapilou da nimei tuang the. Kumna, aniu tuang society hei, guang danmei tuang luan khou, zauc kei the, sei nang ai rui na lungcchuilou e tw e the, aniu tauna nunc khang thau e, foundation ni swchuilou ngamlou puni the. Asei nang taanv chui lungcchuilou e tw e the, aniu na nunc, aniu tauna nunc guang namei, nimei nunc khang thau e, kachaeng ta kasiam chuilou e tw e the, aniu generation after generation e, aniu gayna lungc ngam puni the, twmei ta kum lwm gay e, kumna aniu Delhi khou guay bammei hei, nsana khang ramh mak khe, aniu purpose ramhmei the, aniu vision, ni katuang katuang expectation naina, guaymei rana di the, kumna aniu ryanramei ni ariu bam nuh e, tabui bui ni ariu bam nuh e, tei aniu nang rui na lanimei tuang taanv bam tei, taanv mak san, karamhmei tei, tuang luan khou tei nang, nang rui ningmei khou tei laatow mak san, aniu e, nthaekc mak nga, lungning daina, machutna, karam ranna, karam bam ngai tho, twna kumna, salou nimei tuang the, kumna, aniu, kapaengc kazaengc tan ganv khou, aniu ta, aniu na nunc, khatni aniu tuang, kaina nunc pang ta, aniu, theidaw ganv khou, aniu lat thay makmei ni pa gay the, aniu kapaengc, Delhi khou, baih baihmei kandih khou lungc tanmei guay, aniu, tauna nunc khou, aniu na nunc khou ni, aniu tuang thiak riak, ramhmei the aniu tuang gaymei tuang tradition, ramhmei the aniu tuang heritage, ramhmei the aniu tuang pari ga gaymei tei ni raclouna bam bam khou ni nai e, tei aniu na nunc ta Nruangmei the twna sa e, tei Nruangmei lat sa thay makmei ni nai gay the, aniu Nruangmei tuang khat khat sana thay tang makmei ni nai the, lungc pat ra khou na Delhi khou puan patmei ni sei daw kana khui nai gay the, kum zaeng khou na, khat sana appreciate sw ngam makmei, aniu tuang thiak riak, ramhmei the aniu tuang culture, Nruangmei rui na tabui sw bo twmei tuang lam, sana thay tang makmei gay nganv nai e, kumna aniu na, aniu na nunc khou, aniu tuang lat chamlou khou ni nai e, aniu tuang gaymei tuang pari raclou khou ni nai puni, kummei ganv khou, aniu tuang zati tei lungsuhmei ni, mbumei nai puni, twmei tei, ai kumna, sa tawlou nimei tuang e, kumna, aniu, guang na nimei tuang ganv khou, aniu meic guayna twn chamlou chamna, lungc khou, aniu, khat khat ta nzian diakmei tuang, luan khou, aniu lungc a bam bam khou, aniu, khat khat ta katiu karina, bam bam khou, ryanramei ganv khou, kukmei ganv ni ariu bam nuh e, Delhi khou bam bammei guay hei di aniu katuang leader nunc, aniu tuang senior nunc guay, aniu than tow lana, kage naimei guay ta support tamei ni, tamei thei aniu guidance ni la bam nuh de, kumna aniu chwnchap nunchap guna lung khang karam bam bam gay kho twmei ta ai kumna salou nimei tuang the, nangniw tuang kaganv ta bammei thei layna, lat rui sa bam ni nai e, di kaganv ta la gay lak the, aniu guayna kingchuina kinglou mak khang tu thai ni thangc ku the. Chakhwang swmei, aniu tuang kamdinmei, Pou Gaikhuanlung Panmei, IRS, tuang kung kanmei tuang ganv khou, aniu Ruangmei tuang mung khou, Ruangmei ta lungsu kadanmei akhat swna kamei ni guang tangclou lana, kalam kage naimei tuang aniu tuang theme khou, soswina saloumei khang ta thungc ku e. Kamei hei, aniu khang mpeyna, tau hei tei ku punimei, alau nunc kaguayna khang lungclianlouna bammei pu e. Kumna kamei ruina, sa palou kanmei kaguay khou tei chulou lana meic guayna kata luai lui lana aniu Ruangmei khang zat kauhmei, neihloumei, mbuna phungcloumei nunc sw kho twmei ta salou dap tuang the. Kumlana, atau hei presentation hei nai puni, kumna mi tuang presentation khang tei Apou Mister Dimkulung Panmei kamei ruina, pana gift ta tiilou khang. Sorry. Atau hei presentation ganv tei Chairman Mister Lady Thaimei, RPD kamei ruina, kaganv tei guang alou khang stage khou zaenghuay e khatni kata assist swlou khang Secretary khatni Mister Matthew Duan Kapmei, kanei khang kaganv tiilou the. First session khou kazauhloumei guay zanc tei pou palou ni the. Nangniw zanc tei sw e thei zialouna stage khou hei guangna, small token of appreciation, aniu tuang organizing committee biak tuang rui tiilou ni e, nangniw tuang kaganv tiiloumei khang ta rey liangmei khou aniu rui chakhwang champou swmei, aniu tuang resource person Mister Gaikhuanlung Panmei, IRS kamei ruina guanglou pui the, gift tei guang laalou pu tho. Meic guayna ban daina taplou khou. Kamei hei kapum kahak guangloumei na ramna katuang sianlan azuh tii patlouna mpeyna aniu Ruangmei zat ta ningthukmei khatni nzianmei khat the, kumna katuang lat gaymei azuh ruina aniu khang inspire swloumei tuang, inspiring speech ni tiilou the, kumna kata ni thuanc ku the. Mathangc khou D Thuanguangthui, Managing Director, United Builders India. Kamei rui ni guang laalou pu tho. Aniu Ruangmei zat tuang lan khat the kamei hei. Mpeyna aniu tuang zat ta nzianmei khatni ningkum kadanmei khat the. Thuanc ku the nang ni speech kaimei tiiloumei khang ta. Hei na ramh mana kamei ruina co-sponsor ni swlouna hei tuang event hei mapung thana aniu neihlana dungcna ta kaina bammei hei kabaanc khou rui ni the, kumna contribution taimei kamei ni mi tuang event khou kazauhmei khat the. Mathangc khou ruina aniu tuang Sports and Cultural Secretary, Pou Dimkhulung Pamei, kamei rui ni guang laaloumei sw kan diu. Thuanc ku the. Mathangc khou Rongmei Women Cultural Dance Troupe, Delhi NCR, nangniw tuang representative bang khat guangna laalou pu o. mathang khou Levi Thaimei chairman kamei pou khou ta dingna bam the, karauna kakhang tei kumna cho cho khang tiilou puni tho. Kumna mathang khou Pouning Panmei khatni Mister Gaizingam Rongmei. Mathang khou Pouning Panmei. Aniu tuang Chairman RPD Mister Levi Thaimei khang presentation tiilou khang request lou ni e. Pou Lucas L Kamson, Joint Secretary, Department of Public Enterprises, Government of India, aniu tuang panel of judges pang khou khat the, kamei ruina guangna, aniu tuang, kamei hei ni aniu tuang RPD tuang advisor khat re, kumna aniu tuang judge khat na sw e aniu tuang event khou, kamei ruina aniu tuang program convener, Pou Levi Thaimei kakhang presentation tiilou bam the. Asei tuang media coverage saloumei team hei Frame Story Production. Frame Story Production, founded in September 2023, has become a trusted partner for brands seeking high-quality visual content, specializing in both photography and videography. FS Production collaborates with brands to create engaging and authentic promotional materials with a keen focus on understanding each other's brand's unique voice. Kumna kaniw ta ni daina thun ku e mi tuang event hei coverage sw suina saloumei khang ta. Asei tuang thu kabang karu kaphay kadung cover sw tuang di de nangniw pi khou kapit makmei ram ni nai katuang the zaucmei lou. Event perform sw bammei guay ta daina thun ku e. Ban daina taplou khou. Aniu tuang program convener the kamei ruina katuang kaganv ramh guayna tii patlouna lung gutloumei paan khou aniu tuang mi tuang event hei kaina ta kai bam tuang the. Thun ku the aniu tuang judge kamei ruina Pou L Lucas Kamson kamei rui guang tiiloumei khang ta mathangc khou Pou Ningpanmei nang bamlou e the guangna nang tuang certificate hei guang laalou pu tuang. Kamei taw bam mak ge tu thei, Mister Gaizingam Rongmei. Nang ruina guang laalou pu tho nang tuang gift ta. Kumna mathangc khou acknowledge salou nimei Frame Story Production, nangniw pang khou rui ni ganv khat guangna laalou pu o, nangniw ruina mi tuang event coverage sw suiloumei khang ta nangniw ta ni thuanc kulou ni e. Meic guayna ban daina taplou khou Frame Story Production khang. Kai the thuanc ku the program convener, khatni secretary, khatni Miss Paichun Gangmei, niw meic guayna ruina program gayna tikailou ta thuanc ku the, mi tuang presentation ganv tu luailou the. Latna king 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 na lu king ta ni gay tha. Meic guayna ready swna bam tho. Ataw hei program theilayna thu Gugu Ruangmei talou tuang e, ti kummei kadaw cha mam zaeng khou second session khou swan dat puni the. Ataw thu pat puni the, meic guayna rui masutna bammei. Manipur kaidai khou ruina kilometer sing sing mei tuang event kazauh na rui sam gutmei. Ataw phauna bammei Ruangmei singer, composer, songwriter, Mister Langunthai Daimei. Meic guayna ban daina taplou kho. Katuang lu ban hiak hei 1.2 million, if I'm not mistaken, in YouTube. Tang the, viral tat bammei the, katuang lu hit songs baihmei ruina, Ai Rui Zianmeipui, Zianmei Bom, Tingkum Ching Ching, Mundui Kazauh Makna, mpeyna nai di e list, pa kai bam khou the, Zimbang kumna nap tu da hang makan cha rap pan the. Kum thina, taw thu meic guayna welcome swlou khou aniu tuang guest artist, Mister Langunthai Daimei. Hello, check, check. Hello, check. Hello, check, check. Hello, check, check. Hello, check. Reyliangmei khou, meic guay ruang ta daina thunc guay, kaneimei khou. Biu makmei. Ai ta kumna, Delhi khou bammei nunc guay. Leader swmei nunc guay rui. Kaw gulouna kumna. Lui mak sini. Gu bammei tuang the. Hiang ni dui mai, thiam ni thiam mai. Kha da. Muffler ni seng mai na ba, ni mana the, kampor ba, na si na ni. Mei stage khou ding bam tini how bam ra ke dai lang ni. Taw salou ni lou hei. RNSO khatni RNYO, aniu Ruangmei nunc guay khatni Ruangmei student organization mei nunc guay dedicate swlou tuang e. Ruangmei nunc guay, lyric mei su kasam lana, nai khatni na kha mak sa aniu guay, Ruangmei tuang, kailuang khang khatni de, aniu zat ni khang. Bauna tanna, lyric mei su hei ni tei na, seng thau dei thau makmei phungc guang khang, gu su ga sumei tuang mana kumna, phungc dat puni e, nungna phungc ni guay, practice. Kakandih tang e khang, Rongmei tiang dai kiu nang aniu the. Hei pou za duan nang, Rongmei phungmei, nchumhmei taanv taanv khang ding khou. Khou sw ga sw makna, sw a kha ta, hei kam kha ta mei, khang tan khwang khat re. RNSO khatni RNYO hei. RNYO guay rui na, kapui kandih khang rui, kam hang cha gam kum tan bauna, ding bammei. RNSO guay rui na, kapui kandih kasiam bammei. RNYO guay rui na, kapui kandih khang rui, kam hang cha gam kum tan bauna, ding bammei. RNSO guay rui na, kapui kandih kasiam bammei. Reynou pu pou guay rui, kakhu put rui phey pa swna, lungdau e. Kandih tau khang chu kin khou, Ravguangc rui pum kan ningting tiilou e. Meic bang sw mak khang, tinzin sing khang, uta zat latmei suai hiam. Khu sw ga sw makna, tun a khatna, hei kau khatna mei, khang tan thuang khat re. RNSO khatni RNYO hei, Ravguangc suai hiam phangmei, Rongmei na gaymei zat hei ni akhat re. Mei zat hei kasiammei khang, Rongmei zat guay khang kasiammei khang, kaliang khou liangmei kasiam khang, gu sw ga sw makna, a khatna, hei kau khatna mei, khang tan thuang khat re. RNSO khatni RNYO hei, RNSO, RNYO ringcsan diu. RNSO, RNYO ringcsan diu. Thuanc ku the, Mister Langunthai Daihmei, meic guayna lung tipian rian rianna suan suina suanloumei khang. Kumna hei tw ruina luai mak ge, kalou kiu naina bam gay e, meic guayna machut gayna khwanna bam kho. Kumna atau khwang first session hei thu mi khan khat ruina luailoumei sw puni the. Atau hei meic guayna khang break hei kaganv asek tiilou puni. Kum tang kane tui thei second session khang tei meic guayna guang suina guanglou dat lana, kadam gaymei tei lou dat cham kho twmei ta sa tau datmei tuang the. Kaganv ruina 3 PM khou kahow dat puni. Atau hei 20 minutes break hei meic guayna khang tiilou puni. Photo booth gay gaymei azuh ta lana bam e, hei khou tei pat lana meic guayna Rongmei Freshers Meet tatmei tuang he twmei tuang puan piu how gaymei piuna guangmei tei, twna gaymei, nganv gaymei tei patna, kameng tei nam suina namlou pu tho. Kumna second session khang tei meic guayna kaganv sana guang suina guanglou dat pu khang zaenghuay pi tuang the. Thuanc ku the. Thowkumhmei guangloumei guay pang khou, ai lunch tu tow mak e twmei guay tei nai bam di he. Kathei khou tei guanglouna lunch hei guangna tulou nuh e. Kumna kaganv khou tu mak e thei kasi nimei puatmei zaeng khou ruina guangna laalou o, tu taanmei ni guang dat nuh de, ai kummei ni guang dat puni thaymei. Guanglou gay pu mi tuang mpeyna package liamna bam e, aniu ganvmei suang thu tuloumei rui gay e, kumna guang khamhmei thowkumhmei tu tow makmei ni nai bam nuh e. Kumna aniu tuang lunch hei taw taw zan bam puni break ganv khou. Kumna kathei khou ta volunteers guay ding bam puni. Mi khou tei guangna nangniw tuang lunch tei guang laalou nuh e twna salou ni tuang the. Heartfelt gratitude to Friends Story Production. We extend our heartfelt gratitude to Friends Story Production for partnering with us as the official media team for the 5th Rongmei Freshers Meet 2024. They are handling the event's official photography and videography. About Friends Story Production, Friends Story Production, founded in September